No tere, sõbrad! Täna siis läheme jälle tsikliga sõitma. Nimelt üks minu kanal jälgija helistas või noh, algus kirjutas vahet ei ole, et Tartus toimub MC39 mootorratta hooaja avamine. Et kutsus kaas, et läheks ühise pundiga. Et nimelt tema nimi on siis Arnold ja ma ei tea, tema naine Elvira vist tuleb ka kaasa, et ja võibolla neil isegi oli üks sõber veel, et alustame siit Elvast neljakesi ja juba 15 minuti pärast saame nendega kokku ja vaatama. Et lähme vaatama selle Tartu hooaja avamisega üle, pole kunagi käinud. Ei tea, mõnus ikka, täna on päris ilus ilm ka ja nii on, loodan, et tuleb äge päev. Ma arvan, palju tsiklimehi oli juba. Täisin tankimas siin Elvast mingi 7 punti. Kõik nad järjest panevad seal. Kõrab lennuvälja juures, lähme Tõrvandisse, sattub kaks tikkud ka juurde ja siis tõmmame oma kas välja maanteed või läbi linna vaatamas. No, tavai, teeme nii. Kohe lähme. Et sa käsi mul alati ütled, et või on ka püsti. Arnold, Arnold ise on. Jah, jah. Tema poeg siis kutsus mind täna moto hooaja avamisele. Aga sul on äkki relv. See 360 pilli või? Jah, jah. Sul on hea. Mul on tead natuke eespool, aga ka pole vika. Pedaal peab nii olema, et saad kohe jala maha raisa. Jah, jah. Siis on kõige parem. Vees on tead, vaata, tõudab ikka aega, kuna sa jala kõrvale saad. Eriti pidud, käik ei oma tähtsust, aga pidutamine oma tähtsust. Jah. Loodame, et kõik läheb hästi ja tavai. Mis masin on, Kawasaki või?
Ei, ma vaatasin, et sul on vist pritseda, jah? Ei, karpaika. Ei, karbussika. Aga sul on mingi teissugune, kui räädi vaata uuema põlguna karbuss, no. Ma siin tõunisin seda, kui Kas sa kukkusid sinna peale või mis oli juhtus? Ei, ma võissin, siis ma ei pannud tähele, siis ma ei tähele, et õrnad nagu nii hästi vaikselt piga kaud. Kus kanali pealt otsime? Tere! Ma panin ka nalja pärast filmi või. Ja muidugi pane, kindlasti pane. Seal pannud üles ka kiiremini. Sa juba homseks üleval võibolla. Kuule, kas me paneme Tallinna maanteed võtta?
üks kõps on, nüüd on teine kõps veel. Mis tsikkel on? Räägi. Ma ei tea. Ei ole nii suur tehnika mees. Ei ole. Honda. VFR 800. Oled rahul? Käib küll kehva rahul. Väga hea. Nii peabki. Me oleme tuttavad. Kus nad saime juhuslikult, saime tuttavaks, oli kuski seal pangud järjes. No Arnold, kuidas sõid kulib? Nipp jokk. Aga ei.
käisin eelmine treff kaks päeva järjest stripparitega laval käinud. Esipäev muidu on see, et võetakse ainult üks päev ja siis tantsu. See võid selles kõige pikem raudselt oli, siis üle. Siis ma olin seal ja siis näitan mingi see, et tahad tulla? No okei, okay, no tule üles, lähme jälle. Kõige ma olen siin kuskid näinud, kus sa oled siis? Ma nägin siin see treffi videotes ja ma tundsin ära, et see oled sina see YouTube videost. Imed, siin ma olen kõtsin, kes sa oled maksuvõttis. Mis siis edasi? Selle tsiklid koju ja peolõppu. Ah, okei. Okay. Tõi ka peolõva. Ma olen grillinud. Kui sa siin juba alest, ma kaptan su teinud. Nii on parem.
näed, mida sa kubi sees nüüd on. Muidugi! No Erik, kas kod on? Kontid on kanged, aga tunne on küll mõnus. Ikka midagi, väike video ikka. YouTuber is filming another YouTuber. Eks ma pean su kanali peal, see subscribe on ka, see vaatame, mis läheb seda videot. Telefoniga ei ole hullu helil, aga telefonil on see, et tal ei ole seda kõrgi viibra suunutust. Kui sa põinid, siis on sammud ja kõik asjad tähed. Kolmas kord äkki või? Ma siin lõpetan, esimest korda ma tulin lõpetamisel, kui 2019 teine avamise ma pole vist kõik aastu keelnud. Ja me sul oli esimene kord, et vähemalt jäta meelde, 2024 olid see esimest korda avamise. Aga oli tore, tutvuda. Oli meeldiv ja subscriberige tema kanalit, et küll tuleb neid vaatajaid ja küll tema tuhat kokku saab. Teda samuti. Nemad on juba käidi mulle põhiliikmed siit. Ma olen tema, ma tulen kõrge. Selles suhtes, jah. Ma ütsingi, et ma nüüd subscribein Gerdi kanali ka. Vabust, jah. Tänud siis Arnoldile ja Elvirale, et kutsusid mind hooaja alustamisele. Väga äge oli. Ja nii on. Tänud siis Arikad. Oli väga äge. Tagasi Elvas ja tõmbasin paagi järgmiseks korraks juba täis ära, et hea minna. Äge päev oli, palju ägedeid mootorrattaid, palju ägedeid inimesi ja suur tänu korraldajatele. Kõik teed olid ilusti blokitud ja kõik oli super, äge. Väga vinge, et olge mõnusad ja näeme juba järgmises videos. Tšau!